Таатта Чөркөөҕүн олохтоохторо анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар атах таҥаһыгар угуллар сиэл угунньа оҥоро сылдьаллар. Сиһилии Прасковья Татаринова сюжетыгар. Норуот маастара Лидия Богатырева салайар ситим түмсүүтэ былырыын эмиэ сиэл угунньалары оҥорон анал байыаннай дьайыыга ыыппыта. Өбүгэ саҕаттан биһирэнэр сиэл угунньа сииктээх, ардах хаар дойдуга сылдьар уолаттарбытыгар улаханнык туһалыа диэн бүк эрэнэллэр. Нэһилиэнньэҕэ ыҥырыы таһарааттарын кытта иллэҥ булбут кэрэ аҥардар кэлэн илиилэрин сылааһын, алгыстарын иҥэрэн ис сүрэхтэриттэн кыһаллан ылыстылар. Төрүт сылгыбыт, харысхал уонна сылаас, сымнаҕас, харыстыыр диэн угунньаны оҥоро сылдьабыт. Оҕолорбутун үчүгэйдик сылаастык сырыттынар диэн. Холобура, бу хаппыкыга туохха наһаа үчүгэй кэтэ хайыырга сымнаҕас сылаас буолар. Сиигирбэт уонна сылааһынан угуттуур. Ким сиэл тыытар, ким нарылыыр, сорох утахтары оҥорон өрөр, сорох тигэр. Быһатын эттэххэ, үлэ күөстүү оргуйар. Хаһан да сиэлинэн оҥоһук оҥорон көрбөтөх кэрэ аҥардар кэлэн тута үөрэннилэр, түмсүүгэ саҕалаабыттарын дьиэлэригэр ситэрэн аҕалбыттар. Наһаа түргэнник бу иккис сырыылара үөрэннилэр. Бары суһуох өрө үөрэннилэр, суһуох өрүүтүнэн тигилиннэ уонна кырата биирдии хас кэлбит киһиттэн биирдии паараны ирдиибит. Оттон баҕарар буолахына иккини үһү оҥороҕун. Уонна хаһан хомуур буолар, барыы-кэлии буолар да онно ыытан иһиэхпит. Төһө кыалларынан ийэлэр манныкка кытта сатыа этилэрэ. Чөркөөх далбар хотуттара сылааһынан эрэ угуттуур угунньалары оҥорууга бүтүн өрөспүүбүлүкэ кэрэ аҥардарын, сиэринэн дьарыктанар түмсүүлэри ыҥырар. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ этиигэ сигэнэн, дойдубут туһугар туруулаһа сылдьар уолаттарбытыгар күүс-көмө буолуоҕуҥ дииллэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.